Ya, terima kasih, Pastor. Saya ada bukakan kepada jemaat juga ini. Tidak sengaja saya saja di sini. Sebenarnya kesaksian saya ni banyak, tapi saya ambil sikit saja, habis 5 minit saja pastor bagi. Yang dulu, kalau yang sudah tengok di kebaktian subuh itu, itu kesaksian pertama saya mengenali apa ini sistematik. Tapi bukan itu yang saya sentuh hari ini. Ya, the next version sudah. Okey, sebelum saya, okey, saya dilahirkan dalam keluarga Advent. Saya lahir saja dan saya Adventist sudah. Dari kecil saya nampak saya punya bapa lah paling dekat. Saya nampak cara membagi apa ini persembahan dan persepuluhan. Tetapi pada masa itu, persepuluhan yang betul-betul dia highlight. Kalau macam dia tidak terbagi itu, dia susah hati. Dia cakapkan, dia bilang, "Mesti saya mau bayar dulu itu persepuluhan itu. Tidak boleh kalau tidak bayar itu, dan yang lebihan itu baru kita pakai," dia cakap. Jadi pemahaman saya, apa maksud dia mesti mau bayar itu? Macam seolah-olah kalau kita kasih kembalikan tu 10% itu, Tuhan bagi lagi banyak, supaya makin banyak makin. Jadi saya cuba, selepas saya kena baptis, saya ingat-ingat balik. Habis dulu bukan ada macam sekarang punya, ada seminar bah. Kita sangat beruntung sekarang. Okey. Dan saya cuba-cuba zaman bujang, saya cuba-cuba lah. Mau bagi banyak itu supaya pulangan pun banyak. Jadi, itulah tidak sistem. Kalau dapat 300 kah, bagi 30. Oh, pasti juga. Kalau 30, pasti banyak Tuhan bagi. Itulah yang dalam mindset. Sebaliknya, tumbuh-tumbuhlah, makin lagi tiada pendapatan. Tembiran saya bilang. Bagi, tidak bagi pun, sama saja ini saya bilang. Kau tengok, sampai saya dewasa, dan itulah saya punya sikap on off, on off kalau pasal persepuluhan. Kalau dari segi persembahan langsung tiada. Kalau ada pun yang sekadar ya main buang ludah saja, yang macam wajib begitu. Kalau sudah edarkan, kalau ada sih, kasih masuk itu saja, tiada apa-apa yang ada dalam sekarang. Dan dia punya kesan tidak juga. Macam tidak juga saya jadi kaya, walaupun saya itu pendapatan itu saya monopoli ya. Tidak juga saya terlebih-lebih kedudukan macam orang lain. Ya, itu sebelum. Selepas saya, jadi saya pernah dengar ini pengukuhan pada dua minggu itu, Pastor. Dan pada waktu itu saya belum lagi berapa minat, macam sikit saja, dia bilang di telinga saya. 2.1, kebetulan gereja ada pemilihan, dia nak ambil saya sebagai pegang ini pada terena. Jadi saya bilang, "Macam mana saya mau pegang benda yang saya tidak tahu?" saya cakap. "Saya tidak tahu apa ini pada terena. Jadi saya tidak tahu ini," saya bilang. Jadi saya ambil saja. Kebetulan pada waktu itu saya sakit. Saya tumis lagi itu. Saya tak ikut yang 2.2 sudah. Dua. Yang baru-baru tu tiga, yang satu gereja sudah kan? Saya tak ikut yang kesaksian individu itu. Ada lagi yang sebelum dia. Soalnya saya ambil komitmen. Dia bilang, pastor waktu itu, Pastor Justin. Saya bilang, saya waktu mendengar dari kesaksian setiap gereja itu kan, oh, ini pula penataran yang saya bilang. saya tidak sakit. Saya chat lagi secara peribadi dengan Pastor Justin pada waktu itu. Sekarang Pastor Bernard sudah, saya pernah juga saya pergi chat dia kadang-kadang. Ada saya tidak apa. Tapi waktu itu, saya rasa macam banyak yang saya belajar. Saya belajar lagi dari kesaksian. Ada yang saya tidak apa, saya kejar lagi Pastor Justin. So, saya suka si Pastor Justin. Dia layan begitu saja. Macam seolah-olah 3 bulan pertama itu kan, kala-kala saya masuk kuliah, bah. Terus sudah macam, saya bilang, "Okey, saya mau buat, Pastor, saya mau buat," saya bilang. Jadi saya buatlah. Mula-mula saya buat, saya ambil keputusan untuk persembahan, bukan persepuluhan. Persepuluhan itu kita tidak boleh ubah lagi. Itu sudah wajib 10%. Untuk persembahan bulan pertama, bulan Januari itu, saya ambil, saya cakap saja, boleh kan? 5%. Saya ambil 5%, saya tiada pendapatan tetap. Ada saja kemasukan saya. Kadang-kadang kalau bilang sayur-sayur ke, bahan mentah semua tu kan, bunyi, "Mana anak kau suruh pergi rumah, ambil," dia cakap. "Ada ikan di sini," dia cakap. Tidak pulang pergi kedai, walaupun ada duit, tapi di kedai pun tiada duit. Jadi, saya tidak sedar tu mula-mula, Pastor. Tidak, belum habis lagi ikan masin, satu lagi WhatsApp. Dia bilang, "Mana si anu? Bini siapa kau?" Dia bilang. "Oi, bini aku tu," saya bilang. "Kenapa ada?" saya bilang. "Ada tu, apa sini? Tidak tahu kamu mau kah itu? Ikan masin bau sudah," dia bilang. "Mau buang itu, tapi saya tanya dulu kamu," dia bilang. "Oi, jangan buang." Oh, pergi buang, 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 buang. Itu ikan putih, Pastor, yang anak kasih kali tambah dia kata tu. Jadi, wah, itu kan, kebaktian lagi. Saya cakap lagi Pastor Justin selepas yang kebaktian secara anu itu. Saya saran yang one by one dia berchat saja. Mas, dia cakap, Tuhan itu tidak semestinya duit dia bagi sama kau. Kalau kerana kau sudah komitmen, itulah itu Tuhan, bagus itu Tuhan, adil itu Tuhan. Kau sudah rasa sendiri, kau sudah merasa itu. Itulah baik itu. Itu ganjaran kau dapat, dia bilang. Kau tidak payah lagi beli kan? Itulah Tuhan, Pastor, boleh lagi saya kasih up lagi, sudah. Okey. Oleh kerana begini ni, buat komitmen ni tidak boleh main-main lah. Kalau kau buat komitmen, dia cakap, kalau kau terus tinggi, dan kalau kau tidak sanggup, kau kasih turun lagi bulan 2, itu bukan sistematik sudah, dia cakap. Kalau kau lima, lima ke atas, kau cakap begitu, dia cakap. Jadi, kalau tambah boleh. Tapi kalau macam 10% ke atas, kau bilang tiba-tiba kau sudah try, dia bilang, kau tidak dapat angkat, kau kasih turun lagi 5% balik, itu bukan sistematik lagi. Kau buat komitmen ini untuk 1 tahun, dia cakap. Pastor, saya berani. 1 tahun saya ambil lah komitmen 10%, saya bilang. Puji Tuhan yang Pastor benar. Saya ambil bulan 2. Datang, datang, datang juga itu. Bukan duit yang datang. Ada saja barang-barang benda yang untuk keperluan lah. Jadi, itu yang perkara kedua. Kalau masa kami betul-betul tiada sudah duit, tiba-tiba kan, kita ada masalah. Kos semua bikin itu kereta kan mau 500. Jadi, beberapa minggu akan datang, saya ingat betul kami buat lawatan luar kawasan. Dan saya bilang, "Macam mana ini? Kita tak datang pergi ni kalau tidak kita," saya cakap. Ini pun, dia pikir, "Ai, saya pun tiada lagi," dia cakap. Terus, kalau mau mengutang ini, kalau sudah buang itu manusia lama itu jangan ada mengutang, saya bilang. Masalah itu mengutang itu manusia lama sudah buang. Sudah bertobat-tobat cerita ini kan, buang. Jadi, Tuhan itu baik.